Na, na, na. Co to tam je? O, drogo tam je, OK. Co se to tady děje? Počkat, to bude asi ta zkouška, na kterou mám přijít. Čau, drago! No, ahoj, Halo, no konečně jsi tu. Čau. Jsem rád, že jsi došel na čas a dneska tu, si tu urobíme zkoušku s Redstone. Lebo jsem počul a viděl jsem aj v tvojich videách, že s Redstone nie si nějaký master, tak doufám, že jsi se pozorně odtedy naučil a že dneska spravíš zkoušku a že ten titul dostaneš, keď si sa už takto oblikol jako doktor. Dokonca zkouška nebude spočívat iba z tohto, čo tu vidíš, ale postavíme si nějaké tie Redstone stavby. Aj. Ďalej vo videu. Takže dúfam, že si pripravený. Jo, jasný. A skúška môže začať teda. Môžeme ísť do radu, môžeš mi menovať, čo je čo a čo na čo slúži. A ja si budem tuto pekne zapisovať body a podľa toho potom zhodnotíme, že akú známku dostaneš za vymenovanie blokov a potom za stavanie. OK, tak tohle je easy, že jo. Tak tohle slúži k převodu redstone signálu a je to redstone dust. Áno, správne, to je redstone dust, super. To bolo asi to najjednoduchšie. To bolo to najjednoduchšie, takže akože to je jednoduché. Môžeme pokračovať teda ďalej. Tohle je redstone torčka a tá nám slouží k aktivácii redstone obvodu. Áno, ale takisto. Ale môže takisto byť aj... môže byť aj deaktivovaná. Áno, správne. A dál? No. No a tak... A může být i deaktivovaná. Výborně, Halo, zatím 2 z 2. Zatím jsi se učil výborně, správně, dobré. To máme čo? Tak je to velké červené, co to je? To bylo hodně těžké, ale je to redstone blok a ten nám taky slouží stejně tak jako redstone torčka k aktivaci redstone obvodu, ale bohužel tenhle nejde deaktivovat. Ano, výborně, celá poučka od slova k slovu, super, výborně, tak. Takže máme 3 z 3, zatiaľ sa ti pekne darí, dobre si sa učil, počuj. Výborne, čo tu máme ďalej, som zvedavý, kde to pohorí na chvíľku. Tak ďalší tady máme Redstone Repeater a ten slouží k prodloužení signálu, nebo jako k nějakému delayi. Ano, tak isto. No a v podstatě to je všetko. No, ano. Takže ještě může sloužit ještě k tomu, že když například máš takto blok a dáš k tomu Redstone Repeater, tak to můžeš previesť cez ten blok. Ale to je taky iba detail. To já vím samozřejmě. To v poučkách nebolo. To v poučkách nebolo, takže v pohode. Dobre, máme 4-4, takže som zvedavý, kam koľko bodov budeš mať. No čo to máme ďalej? No, tady máme Redstone komparátor. A ano. To je takový jako skvělý stroj, který si můžeš jako vypnout, zapnout. Co je jeho hlavná funkce? No tak když ho vypneš, tak aktivuješ redstone obvod a když ho zapneš, tak... Hele, můžu to přirovnat jako takovou zásuvku, takovou tu jako na vypnutí a zapnutí. Dá se říct, jo. Nie. Halo, nie, nesprávne, veľmi nesprávne, to si sa zle naučil. Komparátor slúži hlavne na to, že vie čítať z koľko blokov sa napríklad nachádza v dispenzori alebo v hopri a podľa toho vie vyslať signál dlhý redstone signál s redstone dustom a k tomu ešte môže vyslať signál zľava, zprava alebo aj odtiaľto a každý smer má iný redstone ten dosah. Teraz ma opravte v komentároch, možno hovorím zle, ale myslím si, že by to takto malo byť, keďže však ja mám ING za chvíľku. Tak by som to mal vedieť, predsa nie. Takže Halo, veľmi zle si sa naučil toto. Nie je to žiadna zásuvka, ktorá sa vypína, zapína. Ale ja som to myslel tak, jak si říkal ty, akorát som to blbie řekl, no. Jasne. Dobre, máme 4 z 5. Pokračujeme teda ďalej. Tohle je náš milovaný piston, ktorý slouží k tomu. No, stoupni si tam, tak jak si byl tady. No. Tak ten správne odstrkuje. Áno, správne. A toto ďalšie mám v podstate také rovnaké, ale čo tam je iné? No, to, že je tam pridaná tato ingredience. Tudíž to znamená, no. Že je to lepkavé a drží to u sebe ten blok. To znamená, že keď spravíme toto, tak sa to nalepí naspäť. Správne, výborne. Ďalej tu máme, síce to nie je redstone, ale v redstone sa to dosť využíva. Tak tohle to som videl, že sa hodne využíva v takových jako bugových věcech, ako je třeba automatický letadlo nebo něco takovýhleho. Ale tohle je samozrejme slime blok, ktorý jakoby odráží... bouncuje tě takzvaně, ale vůbec nevím, v čem by se měl využít v redstone, teda upřímně, jak to jako funguje. Jak jsi vzpomínal tě létající letadla, tak oni jsou přilepeny ty bloky a pritom se posouvají potom. Tak to jsem měl na mysli, no, přesně takhle jsem to chtěl. Tak to si aj v podstatě jakože povedal, dobré. Tak začali vám komparátor si nevěděl, dobré, ideme teda ďalej.
Máme tu, co je toto, no? Jsi si pozrel, co to je? Tomuhle se říká. To jako vůbec, to tady ani nebylo. Tomuhle se říká Observer. Slouží zajímavým způsobem, přináší redstone signál směrem, kterým jde tato šipka. Upřímně mi trvalo hrozně dlouho, než jsem se naučil, jak se jakým směrem pokládá, ať jako to jde s tím směrem, kterým chci. Ale díky bohu už to tak nějak umím a to je asi vše, co bych tomu řekl. Nesprávně! Tento blok vie zaznamenať, kedy, poď sa sem tuto pozrieť na túto červenú bodku sem tuto, kedy sa updateuje alebo zmení blok tuto predne. Malo by to blikať. Yes, blika. Jo. Takže veľmi nesprávne a nevieš, čo je observovať. Čo to máme ďalej? Toto je jednoduché, to by si mohlo vedieť. Tady máme tři hopry, akorát každý je iným směrem. A hopper funguje na tom způsobu, že jakmile tam do toho něco hodíš, tak to vstřebá. A třeba když bude pod tím, tady v tomhle případě čestka, tak to dá do té čestky. Tady když bude na straně ta čestka, tak to dá do té čestky. A tady na téhle straně, když bude ta čestka, tak to dá do té čestky. Hovoríš velmi správně. A pamětám si, že jsi toto nevěděl někdy, když jsme něco stavali, ale jsi se naučil. Takže yes. Výborně, to jsem rád. No a potom tu máme už takéto dvě jednoduché, to asi víš, co to je. Tohle mi dělá hrozný problém rozpoznávat. Nevím, no, co to je dispenser, co je dropper. Takže si to pekne nekukaj tak si počkat. To, já vím, co je co. Takže tohle nalevo je dropper, napravo je dispenser. Koukni se. Ne, kámo! Reálně jsem měl šanci pare na pare a já to prostě pokazím. Ne. No, takže nevíš, co to je, myslím, se má to naučit. Já jsem si zapamětal tak, že prostě dispenser byl tam taky pocit jako první blok v Minecrafte a potom doplnili dropper. Jediný rozdíl, tuším, že dispenser vie strílať tieto projectiles, jakože šípy a takéto iné veci a dropper proste dropuje iba itemy. Jo. No a potom tu máme takéto trošku jednoduchšie veci, to vieš čo je táto? No, tohle je lightning rod. Hej. A ten slúži k tomu, ať přiláká blesky a hromy. Áno, toto máme. Tohle je daylight senzor, který funguje na bázi slunečního světla a měsíčního. Keď takto zmeníš pravým, áno. A tuto máme ten nový skalk senzor. A ten registruje jakýkoliv pohyb okolo, když to není zrovna na vlně. No a tuto máme čo? Tady, tak to je tripwire hook, který je spojený se stringem a jakmile projdeš, tak to vydá signál, který potom, když si dál propojíš s redstonem, tak můžeš vytvořit další stavby. No výborně, Halo, jakože prospěl si výborně, až na ten komparátor, observer a dispenser a dropper si to dal dobré, takže když to tak v rychlosti spočítáš, no, tak máš 14-18 bodov, čo by malo byť. Tak je to taká horšia dvojka, čo akože výborné podľa mňa je, to vôbec zle 14-18 bodov. Ale teraz prichádzame k tomu horšiemu Halo a to bude stávanie redstone bodov, takže som zvedavý, ako tam prospieš. No, to je hataky. Tak Halo, môžem sa vrátiť a ja som tu postavil pre teba jeden redstone obvod. OK, už letím. Jo, no, máš teraz 10 sekúnd a tam si si to kúkolo, takže 10, 9, 8, a môžu sa brát tie bloky, nebo ne? 7, nie, 6, 5, 4, 3, 2, 1, no natoč sa. OK, dobře. Dobre, a zapamätal si si, aké bloky tam boli? Môžeš si ich teraz z inventáru vybrať a môžeš si postaviť rovno vedľa. Tak, takže počkaj, takže to bylo. Tak. Šupky. Počkaj, ja som zabudol povedať, že ty máš odpočet ešte. O, co? Akože koľko máš minút na to, dobre, dávam ti, teda, aby sa nepovedalo, tak 2 minútky na to, aby si postavil toto a ja ti to počítam a budem ti potom pekne kúkať čas, takže 3, 2, 1 a to je 2 minúty začali, môžem začať. Co když to udělám jako trošku lehčí, to asi nesplním zadání, co? Akože můžeš, hlavně jak to funguje. OK, tak já se s tím nějak poperu, to nějak snad zvládnu. No ale to je, Halo, to je nesprávné. Oh, co? Ještě nemáš hotové. Ne, nekoukaj tam, nemůžeš tam pozorat. Počkej, co tam chybí? Počkej, to mám vlastně naopak, že? To je to najlepší. To není sranda, počkej, co se mi tady, se mi co pokazilo.
Takhle. Aha. Tak to propojíme ještě trošku jinak, ještě takhle. Tak, takhle. A pojď. Hello, 10, 9, 8, 7, tady máš takhle to. 6, 5, ale kámo, máš to, jo? 3, 2, 1, 0. Hele, takhle tady stojíš, konec. Jo? Počkej, ještě poslední věc, ještě poslední jenom jedna úprava, no, jo, která má smysl. Poslední úprava. Tak, a je to. No, tak pojď mi obhájit svoju práci, jako se to robí v vysoké škole, můžeš mi to jít obhájit. Takže, pojďme tady na to. Když si přijdeš k sobě domů, tak no. Jednoduše si tady pak jako vykopeš nějakou díru, hele, vezmeš si normálně lopatu, takhle se podkopeš hezky, šup, tak vezmeš to a otevře se ti to, no, takže můžeš jít. Takže, tohle to funguje, no tady, že jo, po stranách. Takže tohle vlastně ale, je takový... Ale proč je to po stranách? No, protože je to takový next gen schovky, víš. Protože reálně, kdyby si to měl uprostřed, tak to každý ví, ne? To každý prostě ti půjde rovnou tam. Ale jakmile to máš takhle, jak jsem to měl já, když tady hodím blok a tady ještě tohle, tak reálně ti napadne, dobrý, půjdu středem, no ale nepůjdeš středem, protože až já tě pustím, tak budu muset jít takhle okolo. Chápeš, to jako je úplně něco jiného. Co ti to zůstane otvorené? Ne, tak to samozřejmě tady musíš takhle položit bloky, že jo, na to. No a je to systém zabezpečení proti ostatním lidem, protože ty budeš vědět, kam se máš kopat. Dokopeš se tam, vezmeš to, no a a pustíš kamarády, že jo, takže... To dává smysl tohle prostě, to je úplně geniální stavba tohle. Jo, ty jsi se nic nenaučil, že? No, jako, možná by mi to zabralo trošku díl, no. Ach jaj, no, jak by som to zhodnotil? Keby to máme jako v škole, 1, 2, 3, 4, 5, tak by som ti dal asi za to, asi takú štvorku, alebo trojku. Obhajoba to dobře zachránila, co? Obhajoba to zachránila a zároveň akože funguje tu aspoň to otváranie a že to proste niečo robí. Niečo to robí, takže ako, je to dokonca ešte tak, že keď tuto stúpiš, tak iba jedno a tuto iba druhé. Hele, a hlavne, kámo, ještě jedna věc, ono to slouží tak jako taková pastička, protože blbeček si půjde bum a neprojde. Tak se vrátí a půjde zase, víš co? Řekne si WTF. No a teraz, dobré, takže já si myslím, že to bylo takovou trojku, ale takovou fakt zlou trojku, takže 50%, povedzme, aj keď to jsem velmi dobrý ještě. Ale dobré, a můžu se jsi teraz pozrieť ku mně, jako to má být správně urobené. Okay, tak jak to teda má být? Jo, takže to, na to pozrel. Je to aktivovaný a aha, OK. Jo, dobře. To je ten systém, ty to možná vidíš, že prostě toto je asi nie najľahšie, ale podľa mňa by to takto mohlo byť. Zapojenie dvoch pistónov nad sebou, že máš dole redstone repeater a takto máš do bloky a tam ide redstone, keďže tento redstone, na ktorom teraz stojím, tuto, vyaktivovať aj tento redstone repeater tu dole a jo, tu je jo. Takto proste torčka, ktorá to má aktivované a ide do nej redstone repeater. Môže v podstate do nej aj redstone, ak sa nemýlim, a mal by to fungovať, hej. Halo, ja sa bojím, že nezvládneš ani to, čo prichádza ďalšie. No dobré, Halo, mám pripravené pre teba niečo, možno trošku jednoduchšie, ale nemyslím si, že si niekedy zrobil s noblockmi, môžeš sa aj pozrieť. Oh, dávam ti teda tentokrát 20 sekúnd, takže odpočet 20 sekúnd, môžeš začať a môžeš to zatiaľ obzrieť. Počkaj, co znamená 3, 1... To jsou, jo, to jsou ty kliky, počkat, takže to bude... OK, tohle by mohlo být celkem v pohodě, doufám. Vím, že to je veľa čísel, takže ti můžem dát chvilku ještě času, aby si to zapamětal. Jo, tak to asi nebude tak easy. Nebo možná... Jo. No dobré, Halo, stačí. Tak jo. Máme konec, můžeš jít stavať, dávám ti tentokrát 5 minut, lebo je to trošku akože komplikovanější, hlavně z těch čísel. A jsem zvedavý, čo teda postavíš, lebo... Možno, že toto je jednoduchšie než to prvé, ale skôr ide o tie čísla, ktoré si musí zapamätať, aby to znelo takisto. Takže 3, 2, 1 a tak 5 minút začína. Je, a tady už se to doprčic, tak typuju 2, 1, OK. Můžu aspoň slyšet ten zvuk toho? Ano, můžeš, můžeš. Ti pustím. No. Je to podobné, ale máš tam pár. Právě. A asi je vím, kde je. Ok, tak kdybychom zkusili teda tohle prohodit, tady by bylo jedna, tady raz dva. Bude to sedět líp.
No? No? Je to ono? No? Tak co si myslíš? Jo, je to ono, přesnej rap. No, takže Halo, můžeme ukončit, já jsem rap, když prošlo 5 minut. Jo, můžeš. Dobré Halo, takže máš to skoro správně. O ne. Až na tie dĺžky repeatrov, ktoré máš presne naopak. Aha, ale inak akože musím povedať, že si to dobre zapamätal. Všetky, ja som rád, že si vymenil nakoniec tie dva jukeboxy, a teda dva notebooky, čo sa týka dreva, lebo tie si mal zle. Ale keď si pôjdeš pozrieť dĺžky túto tých repeatrov a u mňa, ako to mám, tak je to presne naopak. Je to 2-1, 2-1, 2-1. Ale znie to podobne, znie to dosť podobne, môžeš pustiť to tvoje a potom to moje, môžeme to porovnať. OK, 3, 2, 1. Je to tak inak, je to tak rozložené ten zvuk inak, ale inak super, akože za toto by som ti dal aj, vieš čo, aj jednotku, akože som dneska veľmi dobrý učiteľ a tie repeatere, som rád, že si si zapamätal aspoň, že to bolo nejak 1-2-1-2, ale že si to dal naopak, tak stáva sa. Kámo, ja si to klidne super obhájim, jako, pretože no, nemôžu mít přece copyright, tady v našich republikách existuje copyright. Tudíž, kdybych to je úplně přesně stejně, tak mi hodíš copyright strike a to já nechci. Aha, takže tak, dobré, dobré. Takže prvé, za prvé by som ti dal teda, jako som hovoril, trojku a za toto jednotku, takže yes, zatiaľ priemer 2, takže to je akože dobré, super, super. No, teraz, nakoniec, nás čaká to najťažšie a to ti môžeme povedať, čo to je, a to je jednoduchý sorting systém do čestiek. Takže Halo, idem to postaviť, ty tu zatiaľ počkaj a priprav sa na to najťažšie. Takže Halo, mám pre teba pripravený posledné a to najťažšie, čo som ani ja sám poriadne nevedel, ale môžeš sa ísť pozrieť, čo to je. Takže sa mám ísť podívať, jo? Tu máme sorting systém. Môžeš sa to kúkať, koľko len chceš. Dám ti teraz nekonečne veľa času. What? A aj ti vysvetlím, čo to je. Nedávaj tam rôzne bloky, lebo sa to pokazí. No, máš tu na to výber. Nedávam. Buď tam dáš cobblestone, alebo grass block, a keď tam dáš takto obidve. A pozrieš sa sem tuto do tých čestiek, tak za chvíľku by sa to malo začať triediť, lebo to chvíľku trvá. A je to určené teda podľa, vysvetlím ti to, aby si to vedel trošku aspoň postaviť, je to určené podľa týchto filtrov, týchto tuch dvoch hoproch. Tu a tu. Môžem si pozrieť, jak to funguje, jak to, koľko tam toho je. Dám ti teraz času veľa. Takže môžem si to prezrieť, koľko chceš, ako to je spravené, aké sú tie filtre. A urobiť to teda, no. Dám ti teda teraz 15 minút, lebo je to dosť ťažké, takže dáš 15 minút a už môžem začať, už ti to začalo a som zvedavý, čo postavíš teda, no. Ja mám takú otázku, Jelo, ako očakávam, že sa tie itemy dostanú z tých hoprov do tých spodných čestiek, inak akože, ja len tak sa pýtam, akože, jak to očakávam, že sa toto spraví. Ano, akože ten restom to nejak tak ako krásne propojí. Ja ti teda pomôžem v jednej veci. Ti poviem, aby si aspoň trošku vedel, ako to funguje, aby si sa tu dneska niečo naučil. Pozerám, že na tento test si sa nepripravil teda vôbec, aspoň trošku tým, že si sa pozrel. Funguje to tak, ešte raz to poviem, že tá torčka blokuje hopper, čo je tuto. Tento hopper hore, na základe toho, že tam má ten filter a prechádzate z ňou veci, tak ten komparátor posiela redstoneový signál tej torčky, ktorá sa vypne, keď tadiaľ prejde nejaký blok. To znamená, že musíš vychytať to, aby tam ten filter zostal, ale zároveň, aby ten blok prechádzal cez ten ďalší hopper, aby sa aktivovala tá torčka. Rozumieš, čo som ti povedal teraz? No ja som teďkon, jak si skúsil, že vlastne to nefunguje tak, jak by mělo. No Halo. Tak, počkej, už 10, to jenom dodělám. 9, 8, tak. 7, 6, 5, 4, 3, funguje to, mám 2, to. 1, ano. To zkontroluju. What? Mě to všechno spadlo! Protože, no, já jsem to pokazil. Je to hrozně daleko od toho, takže tím to nebylo. Ach jo. No Halo. Takže, jak bych ti to povedal, máš to celé zle. Asi si nepochopil princíp, za toto ti budem musieť dať 5, tak to poviem na rovinu, lebo to nefunguje. Možno za snahu 4, aby sa nepovedalo, akože dobre. To znamená, že z výsledku 1, 3 a 4 ti vzniká 2,5, čo je v podstate 3. To znamená, že so stavem si dostal 3, z blokov si dostal 2, čo je teda 2 a 3, čo teda znamená 2,5, a keď to teda dáme všetko dokopy, tak Halo dnes dostáva známku 3.
kľudne sa tu môžeš učiť ďalej, popozerať si to a ja idem učiť ďalších ľudí. Tak sa pekne maj a vysvedčenie ti pošle poštou potom. Čauko. OK, čau.